Gedé, Bu. Ada kanan dia geles, gedé, Bu. Coba, Bu, kanan Bu geles, dia mau balik, Bu. Iya. Beliau ya, sareng sami, sareng bapak. Nggih. Uli tuni dia magending, ada kirang gending dia jeg bungutné ortang. Ya, ibu-ibu né dini, wih, benyah kéto bungut, Bu. Ada nak bungut ké benyah ka celana, benyah. Tapi da hina tiang, Bu. Biar lanang tiang kéné, da macam-macam tiang seket lah lanang kéné. Tapi né paling luung. Né malu, né munyi adi mantul. Corong pun mati ya. Épék matiang. Épék matiang. Cek, cek. Ah, né mari. Matiang corong pang pirang. Tanggalnya luar biasa. Né mara adané Calonarang spektakuler. Hebat. Yakti dija bin ngalih Calonarang tertib kéné. Jam 7 mulai jam 7. Tiang kena macet ngejer tangkah Calonarang jam 7 bengi kel. Jam 12 sesuunan arus tedun. Sisia konyang kerauhan. Borin dia macalang, "Pak, tiang bang isi besik." Coba dia jumah dia mengatasi kerauhan paling aluh, Bu. Dini kan gumi gedé terdiri dari 13 banjar. Yén jumah dia, Bu, banjar bebedé, jumlah KK-né bedé-bedé, nyak banjar tiang bin ajak 50, dadi pemangku 10, dadi penabuh ajak 21, pecalang ajak enem, sekaliné kerauhan. Ngisi sing ada, akhirnya kéngkén sadar padidi. Menyel ngisi. Oh, kok ndak ada yang ngisi ya? Ya, dini pasti liu pecalang sigap. Penyanggra luar biasa. Bih, titiang rika sanggra di purané anyar. Luar biasa gumi Kuta. Ngudiang ngidang cara kéné. Yén sing ulian persatuan antara pemimpin dan masyarakat menjadi satu kesatuan yang luar biasa. Yakti bengong dia ni mara adané gumi sugih. Ngitung raga i penabuh matendaan tiang sing. Nah, selamat dong raga. Nah, nah. Kasih ngakuin. Nah, itu lagi itu aja-aja. Tapi luar biasa, mara dini, wih, penyanggra luar biasa, tiang parkir, Bu, sing bani ngaba mobil mai. Mobil sing masih ngelah. Nggih, ngaba motor, Bu, parkir di BCA. Di bank parkir. Sanggra dekat di pura, wih. Tondén manegak pragina berlangsung, Pak, ngajeng. Dini penyanggra, buffet ternyata cara prasmanan. Kadén tiang peranda madué. Kopi ané ngabang wédangé PKK jegég-jegég. Jitné gedé-gedé. Yakti tiang ngalih né kéto, Bu. Kurenan tiang jumah bin gedéna. Yén maan, Bu, babat melali ke umah tiang. Kurenan tiang bin gedéna. Yén to maan memen di tukadé, di luané yén ngentut, di tebéné pesu klebut né. Anggalé brut kéto ditu di tebén mah gedé. Bu, bu, bu. Tiang ngalih kurenan ngabang maan jitné gedé. Kenapa ngalih jitné gedé? Semakin gedé jitné, semakin kuat ngentut. Yén nak luh kuat ngentut nika nak luh sugih, sing kuangan entut. Tapi yén masalah kurenan ampura, titiang nak sayang jak kurenan. Biar nyén ora kurenan tiang mokoh, sing kéngkén, tiang ngalih kurenan pang muané jelék, pang bedik ada nanya mitrin, Bu. Yén jegég-jegég, kurené konyang, pisaga nolih. Yén kurenan tiang selelégan di témbok sing ada nak nolih. Yakti, tapi tiang sayang. Kenapa tiang sayang seorang istri? Karena jelas prinsip hidup titiang. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Yakti, Bu, yén titiang ngajak kurenan tiangé, yén di Kuta moné kena sugih-sugih né, yén mapayas kalah ajak kurenan tiang. Yén kurenan tiang maan ka pura, Bu, ampura cara naga banda. Né masanggul gedé, misi bunga emas imitasi. Kalungné moné gedéné, Bu, tapi tulah idup alpaka. Dini magelang India selaé. Dini magelang India selaé, yan ia maan muspa kalah kleneng mangkué. Muspa puyung krongsoeng. Tumedon krongsoeng. Mangkala jumah tiang ada adané Kak Mangku Gejor. Nak sing dén macelana, Bu. Yan ragané ngantebang teka kurenan tiang ajak pedih ke ragané. Orin mulah, mulah pemulih kurenan ci ma, sing ngidang, sing ngekak nepuk kurenan ci dini, gitu. Yan angkak Mangku Gejor niki ngayam lah sing dén macelana, Bu. Bukan tiang remeh seorang mangku, tidak. Karena zaman dulu, kenapa anak lane pada jero mangku lanang jarang macelana? Karena nak dini simbol keluung pertiwi. Yén dumun ten nganggén bebrongkos kadi mangkin, dumun nganggé saat gén bok magambahan. Riki siwa dwarané mabuka, niki keluung geni, niki keluung pertiwi. Masalahné ten ditu. Umah tiangé, ulem maberagané orin ngantepan. Yén cara di Gianyar sing dén mangku di betén, Bu, pasti duur plangkané. Jani ngayah apa ragan duur plangkané, plangkané galarné gedé-gedé. Tikeh sing misi, ragané sing macelana. Ngayah jani. Om ayu wati, asawati, gitu. Kebel, siap, teka tiang apa siap. Niki kanggo siap, sing siap, siap. Gitu. Niki siap, sing. Ternyata siap di betén plangkané kéné. Tor. Tor. Berarti uling tuni belimbit kaangku botol siap. Makanya di budal kéné langsung. Engkén kangku besah lato-lato. Gumi jani lah gumi soléh. Cara ibu-ibu tiang nikang ampura, makanya tiang nunas ping banget kén lanang-lanang sampun terlalu mendiskreditkan seorang istri. Yén tiang ampura, tiang kurenan tiang bang tiang dan sangat megaé. Niki catat niki kepada pria-pria, terutama suami-suami yang sudah memiliki istri. Tugas istri hanya dua, Pak. Élingang niki, yang ngomong keras makin di Kuta. Nak lo kedua mungkin tugasnya sekali ini nak muani lah. Nak nyampat tugas nak muani. Manting tugas nak muani. Megaé tugas nak muani. Nyakan tugas nak muani. Ngempu panak tugas nak muani. Nak luh kalih kan, Pak. Abesik berbakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja Bu oréné ké kurené. Bukan. Yén oréné nyampat, nyampat. Yén oréné manting, manting. Yén oréné nyakan, nyakan. Apa buin ngelésan celana. Do kanti sing. Setuju. Eh, kucit. Ini sing orin pesu. Ih, gambel kan udah mulai léklék sih pesu. Aduh, sing léklék, pesu, pesu biasa. Sing kéto maksud cangé. Eh, gumi Kuta nih. Benar. Seniman liu dini. Seniman dalang, seniman arca, magenep ada dini. Penabuh dengan ci luar biasa. Pemuda-pemuda bangkit nih. Ini sudah gede ke Samson ini. Ini pemuda. Pak. Umur muda, Gus. Kuliah, kuliah. Ini baru pemuda harapan bangsa. Adi kéto. Eh, moné seniman liuné. Men. Hargai penataanné luar biasa, dija ci ngalih Calonarang, cara lapangan sepak bola. Hah? Sepak bola apa Calonarang? Cara lapangan sepak bola, bojog. Hah? Ada bojog? Musim dia ngomong. Engkén? Eh, rajin bapak nawang etika. Engkén? Etika. Di jumah né. Mana né? Rumah etika. Aduh, rumah etika, gitu maksudnya. Engkén deh? Etika, sopan santun. Oh, suba icén aja paling ya. Nasi kotak, belum sopan. Anak cang bekelas. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun supaya né ajak jero mangku. Cik. Lek, ci. Liak, ci. Celuluk, ci. Lek, Mbah, ci. Para pejabat. Ya, tuh, aja. Niki ampura Bapak Kapolsek. Polsek. Kapolsek. Bapak Camat, tawang kan tuh. Camat. Nah, ada mesti. Ini. Camat. Camat. Polsek. Sira malih niki tiang ampura nak urut kénten dan uning di tiang. Heeh. Camat. Bendesa. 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 Niki. Iya. Hah? Oh, kepala, puniki kepala lingkungan. Lingkungan. Eh, ini. Kepala negara. Ya, jagur aja, Bu. Mungkin. Kan bendesa. So, Pak Camat. Kepala lingkungan, niki. Sebelah. Bagus. Hah? Bagus. Bagus. Bagus Pasar. Bagus Pasar, Kapolsek tuh. Oh, ini kerajaan saya bener lagi. Iya. Saya senang sih. Pak Putu, Putu. Pak Putu, Ring. Oh, Danramil. Niki segera panitia. Panitia. Niki juara. Juara. Ya, dia sing remeh. Eh, juara tuh gaé paling repot, tuh. Iya, itu paling halo. Adi halo lagi. Cuma, jangan. Enggak. Jangan juara. Eh, repot gaé tuh. Halo. Adi halo. Masa, alah, kita baca, kita, alah, kita, gampang. Bisa juara ada nih, apa? Pegawai bank. Bank apa? Bangsat. Tinggal, ini bapak-bapak. Adat Kuta. Kuta terdiri dari 13 banjar. Satu. Ada banjar ada Jen Base. Apa tuh? Pamoran. Ah, Mamoran. Mamoran. Man. Yen. Ada banjar Tongos Matanaman Dendean. Apa tuh? Tegal. Tegal. Ada banjar. Apa? Apa, Ben? Ada banjar Temacun. Sing ada penganehan gitu. Banjar sing galang. Apa? Pengabatan. Oh, pengabatan. Nah, Yen. Ada banjar, ada banjar rujak. Apa? Banjar buni. Oh, buni. Yen, Yen. Ada banjar kerangka diuk. Apa? Banjar panik. Ben, Ben. Ada banjar. Apa dan banjar dia? Hah? Hah? Ada jambu. Sing di tengah. Apa? Jambu jero. Oh, jambu jero. Ben, Ben. Ada Kartika Plaza. Oh, banjar. Sing hotel apa? Aduh, ini malah makin. 13 banjar, pokoknya ewah cing ingat ada. Iya. Desa Kuta, Kecamatan Tuban. Ya, jago, jan nasi bau. Apa? Ciulit Badung sing kawanci apa dia? Desa Adat Kuta, Kelurahan Kedonganan. Kelurahan Tuban. Oh. Kecamatan Ngurah Rai. Kecamatan Kuta, Kabupaten Badung. Provinsi Bali United. Tinggal bola. Tinggal gamelan baru deh, Cing. Ye. Dah macam-macam. Gamelan dua misi, coy. Aja nih gamelan. Ada dua. Liu, liu, ciset, wot, liu. Maksudnya tuh misi angklung sih, Semar Pegulingan sih. Semar Pegulingan sih. Kalau pas kita di banjar sing udah wancir. Iya. Wancir di banjar ini udah gamelan. Masa ada? Ini wancir apa sih? Sih? Saya masih sing nawang sebenarnya. Jeneng si demen si ngomong nih. Mana, mana, mana? Ida nunas ring segegong Sancita Karma Pala. Apa Sancita Karma? Apa? Bagus. Eh, sekarang Gus ngomong, Gus. Gus kuliah Gus apa ini? Nah, apa ya, dah sekarang? Hah? Apa? Maksan barong. Oh, maksan bang. Wih, wih, wah, iya. Tinggal liu lah, pes. Mak, ada ya? Bang, bang. Oh. Maksan bang. Bang. Ini nunas ring Sekegong, maksan bang, mengeledang, megamel. Nggih, ampun bungut apa balih, nggih. Cejoleng. Pusing. Kita negak loh, nih. Aduh, ini sandal. Ayo, sandal. Dah, Bang Sokir. Munyin ragaé lambat tekeh. Mamunyi bin sekian detik mara madingehang. Cara ngomong di guné. Mirip speaker bes joh. Munyi kedesek emah nguci. Ya, nyén sing lagaé mancing dini. Jlatoé bagan kelis, padahal pemakan mara, apa kadén mengada. Sudah dikerasin kendor, Dek. Nah, gua tawang cek gong baru, keras, Dek. Belah, ben beli. Bayalah. Eh, bocah. Aduh. Iya, iya. Ayo, nona di pari. Aduh. Aduh. Akan yang guna, Bu. Sakit pesange. Sing nyén seni pegambuh kan begitu. Hah? Lajin bagi seni. Engkén, oh. Seni pegambuh lajin, boy. Seni pegambuh adalah basic dari segala tarian yang ada di Bali. Wih. Tuh, ini madan kesenian tertua. Oh. Makanya tuh menginspirasi ada topeng, calonarang. Ada apa, Bing? Topeng, calonarang. Kebyar duduk. Nah, termasuk kebyar duduk. Kebyar duduk. Itu sumber-sumber tarian, ya. Oh. Kali ini hebat Calonarang, lokal maju. Ini memang harus kita pertahankan untuk mengajarkan seni budaya Bali. Iya, betul. Pokoknya nunas ring seniman-seniman ané wénten riki ring Kuta, sampun takut. Sira ja madué, yuk kita kembangkan Calonarang. Lokal harus maju. Dan ingat, bondrésé Cilegon Mas. Sampun sami. Iya. Bersemangat. Ya, pokoknya lokal, bagus sih lah, kok ini. Mas, ben ané ben mai. Kemudian? Nak melali gén kita. Sing ngigel? Saya nak mau buka. Kenapa malam ini jalannya ditutup? Nah, kenapa? Ya, karena dipergunakan pertunjukan Calonarang. Apa? Calonarang. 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 Gitu. Wih, acan. Dija ci ngalih. Aduh. Calonarang pang misi petunjuk larangan belok kiri. Dija Pranda sing dadi mai. Oh, bos Ren, kena ben majalan, anak ben. Minjam menewangki, sun megamel sekan bonga langsung menuju Pasar Kuto 1. Udah Karangsari 1. Ih, lengkap kok. Nek Alam Sahari, soto ayam, ceker. Ternyata nih hebat Calonarang nih. Udah Karangsari lah. Oh. Petunjuk jalan lah. Oh. Hebat nih. Wih, ternyata. Alam. Ini luwung nih. Wah, wah, wah. Berarti pinjam surat Calonarang langsung medagang. Medagang. Toko Mulia Sari. Hebat nih. Aja. Belok kiri pengen. Salah kan? Ada salah sih. Eh, polisi ini udah awal mati. Weh, di jalan Wayan Supratman, dah. Itu Wayan Supratman. WR Supratman. Apa, weh, itu? Awak di uling luar, yo, WR Supratman. Ih, itu balik, ah. Ada WR Supratman. Weh, jangan kata lagi. Iya. WR Supratman. WR Supratman. Wayan Reguk Supratman. Oh, nak balik. Nak balik. Iya, kan nak balik. Aduh, gitu. Iya. Nih, Ketut Subroto. Gatot Subroto. Oh, kemudian lebih ada yang mana dia? Iya. Nyoman Bonyol tuh. Imam Bonyol. Ini di jalan Jungkung ke dalam kita. Iya. Kena Agong tuh tapi beneran. Iya. Oh, Cokorda Aminoto. Cokro Aminoto. Nah, ini dia nih di jalan di Betari nang kau tuh. Iya tuh. Iya. Nah, anu Dwi Jati tuh. Iya. Mangku mah. Dwi Jati, Eko Jati. Oh, berarti kuat sih, kuat sih. Tuh, belok kiri jalan terus. Oh, nah, tuh, mau belok kiri jalan terus. Tangkap aja bisa. Tadi tangkap apa? Ada tangkap, oh, bukan bisa tuh. Hah? Jam 7 tidak boleh, kamu harus jam seperti jam 7 tidak boleh, tidak boleh. Ada yang ngendi? Kena, ke kepupung. Ah, kepupung. Belok kiri jalan terus, kan? Hah? Yang langsung mati aja, jongkrak aja motor, Cang. Tadi jongkrak? Belok kiri jalan terus, terus. Tapi aduh, lemah-lemah, nah. Kan? Hei, belok kiri jalan terus, maksud itu motor sini langsung abo ke kiri. Iya, mana? Mak itu belok kiri jalan terus. Sing jalan motor, jongkrak, belok kiri jalan terus. Oh, iya, mani ada rambu-rambu, pengkolan es, kata sila apa jalan itu. Bungut sih. Maksud ini? Sing gitu, ada rambu-rambu. Tapi ci harus nawang, jadi. Man? Peraturan Bapak Kapolri yang terbaru di tahun 2025 per tanggal, apa, per bulan Januari. Kenceng dong. SIM A, SIM B, SIM C tidak perlu diperpanjang lagi. Berarti sing ae, kan? Tetap ngaé. Tapi gitu. Tidak perlu diperpanjang. Sing ae, kan? Sing, maksudnya ukurnya nu moné sing diperpanjang, gitu sing. Jadi moné. Mara ke sing ae, kan? Teman ya, ah, kalau lagi. Sajan, Cik. Jegég-jegég. Makejang PKK jegég-jegég. Yé. Ini kali. Oh, sorry, Cik, kali, Cik. Sorry, Kencang. Ingat. Ya, Kencang kan jegég menjadi persyaratan. Oh, ada sugih. Berpendidikan. Bukan. Langsing. Tidak, tidak. Ada landung. Nah, nah, nah. Endep. Moko. Cik, mana yang kian? Cang, lah, kriteria khusus. Mana yang kian? Cara duduk kita, Mbak. Cara duduk, nak kayak lu. Iya, nah, nah, istri. Hah? Cokor melipat ya. Oh. Melipat gini? Oh. Oh, cara ragané. Ragané. Kenapa harus kalian alung melipat gini? Ini madan tipe cewek properti. Properti itu apa? Pintar menjaga propertinya. Oke. Oh. Yén ada naluh melinggih kéné misi goyang-goyang. Itu madan tipe cewek relatif. Relatif, eh? Rela untuk diimpit. Wih, ada nak lo nikah, mau tinggal sing mau celana. Lu cewek nasionalis. Tadi kata? Pasti begini. Ingat. Di sini tempat lahir beta. Iya. Di sini. Nah, kita ore itu, Ben. Di sini. Oh, jangan cak itu. Tapi jujur, cak imuh jak kurenan cang. Gini. Nih, jadi kurenan cang terus ngatur canang tiap hari. Siapa dong? Iya, ci kurenan ci awai, pang kuda ngatur canang. Cepok. Munggah pang kuda. Hah? Munggah canang pang kuda. Cepok. Cepok. Oh. Miskin. Ih. Kurenan cangé pang pat ngelah canang awai. Udah lah canang nih. Liu, tetep beseng lah. Maksud cingké. Pertama, unggah di TikTok. Kedua, unggah di Facebook. Ketiga, unggah di Instagram. Keempat, baru di pelinggih. Makanya Betara man canang sisa. Oh, udah api, kurang. Makanya gitu, nah, zaman nih, jani. Man. Yang zaman pidan nak ke pura, zamannya spiritual. Man, yang jani nak ke pura, zamannya selfie-tual. Masa cingké? Bagi pura nu kada cina mecil canang, jadi apa? Sing HP jemaah. Oke. Oh, jemaah HP, bawa bakal ruang nih. Ma, mai. Kemudian foto. Bawa bergaya. Srek. Nya ane basang gedé, ini mau foto dori-dori. Tapi kita mau pasang ngenah basang. Ya, ci kurang cia, ke pura, apa becelek? Apa? Ya, kurang cang cuma lihat becelek. Apa becelek? Anak cang. Oh, panak ci, panak ci nakal biasanya. Nakal. Udah ci ngelah panak. Ngelah panak. Udah ci ngelah panak, ha? Ngelah panak. Iya, ngelah. Lu, lu. Oh, lu. Lu. Ada pertama kelas kuda. Kelas 1. Oh, pertama kelas 1. Ada kedua? Kelas 2. Ada ketiga? Kelas 5. Aduh, ini ketiga kelas 5. Kéngkén ci ngasuh panak nih. Oh, masih berkutang pada ci kelas 1 nih. Nakal ya? Nakal ini. Nakal, Bu, ya, nakal, Bu, ya. Biar celap ke kelas, Bu, ya, besu. Oh, gitu? Celap, Bu, ya. Makecu, Bu, ya, besu. Mesti makecu. Mesti makecu. Makecu nih, kan? Ada kata biasanya. Terkadang bayon, ya. Oh, gitu. Mang kelas 2 kemudian, ya. Moyong, ngondosan di sisi. Oh, gitu. Mang kelas 5, eh? Mata tanah anak kelas 1. Bukan nggak bayon, ya. Ya, aku masuk. Hah? Iya, gua masuk. Oh. Nih, nama lu, panak sini, Cin, ya? Wayan. Wayan, ya? Wayan bongol. Cik, cik. Engkén kurenan kita. Kurenan cangé. Man. Borin cang zaman jani, nak iraga tuh harus ngerti. Man. Kadangkala yadnya wangun alasan. Man. Yadnya koné berat, bah berat mah agama Hindu, suud cang agama Hindu, yadnya pelih no. Padahal yadnya mengajarkan kita tidak pernah Tuhan itu meminta apa-apa, hanya manusialah yang mengapa-apakan Tuhan untuk sekedar apa-apa. Makanya nggak pernah kita menyalahkan yadnya, karena yadnya pada bagian nih. Ada ané madan alit, ada madan madya, ada madan utama. Oh. Sing idang utama madyané jalan, oh, sing idang madyané alité jalan. Oke. Agung ikanang upakara yan tan tulus ikanang idep, yata kinaran kuéh rimbit tan tinulih. Pak Agung yadnya. Apa Pak Agung? Kéné. Gedé ja yadnya, gedé ja upakara yan sing dasar ban tulus ikhlas, pocol raga mayadnya. Oh, gitu. Makanya nih kurenan cang tiap hari ngatur rencana. Man. Dadi, apa? Cak dané nitya karma puja. Nitya karma puja. Mayadnya tiap hari. Oh. Oh, dadi itu. Yén zaman pidan panglingsir ja sing tiap hari ngatur canang. Man. Kanggo dirain-rain nih. Kenapa dirain-rain? Kenapa? Karena pang maan ngemolas lemengan, pang maan dona makepitan, makepitan, pang maan bunga makepitan, raga mayadnya ringan. Bin besik to adané naimittika karma puja. Oh. Masalahné sing ditu. Engkén to. Jani kurenan cang ba magaé sibuk. Sing ba maan ngatur canang. Oh. Mémén cang ba ora ngatur canang. Engkén. Mé, mé ngatur canang lah, mé nah. Ya ngorang nah kala nengkik. Nah, lo. Sing kéto. Engkén. Nah, kala nengkik. Nah. Nah, cak dorang. Wih. Ya, jani ba perang dunia ketiga jani. Ya mara dengkik kurenan cang langsung laib ke kamar. Nah. Pintu dadi korban. Engkén to. Iya. Keluar. Oké, to kurenan cang. Asal kurenan cang bedék pintu dadi korban. Yang berani kurenan cang. Berarti kurenan cang biar kerasan. Oh, berarti pintu cang benyah. Berarti sing itu. Inggih. Berarti kurenan cang kamar paling soyo. Hah? Pintu kabéh lo? Sing. Inggih. Cang langsung ke kamar. Kemudian? Yo langsung. Kablek, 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 kablek. Hah? Oké, oké. Pedih aja nih, kan pedih. Pedih, yo. Kan celak, kan? Lain ke kamar, ya. Bang, cang. Ada yang itu. Ada. Sing siut celak kamar. Yo langsung. Goblok, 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 goblok. Mana kamu lagi? Goblok, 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 goblok. Mana? Goblok, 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 goblok. Ya, kula cek goblok ya. Oh, oh, oh. Iya, marung gablek ke dingeh ke mémén cang, ngangul mémén cang, langsung saup ke sanang, langsung ke sanggah majalan kéné. Mémén ci to. Ini kadén ci. Kadén cang Mak Lampir. Jeneng ci umur be-75, ini sakit asam urat. Asam urat. Asam urat. Asam urat. Asam urat. Bisa sing orang asam urat. Tuh bisa aja. Tuh, iya ngatur canang, iya bas ngatur canang. Iya nak pidan ja jani ngatur canang nak melénan. Oh. Iya jaman pidan nak ngatur canang nganggo so. So. Iya jani nak ngatur canang nganggo mantra. Mantra. Oh. Iki so. Iya mantra kéné. Om tamola paca pacara guru paduka ya nama swaha gitu. Oh. Yén pidan nganggo so. So, eh? Yén mémén cang kéné so. Engké. Duh, paduka Betara. Tiang atur rencana tanding ring Sang Ratu Pakulun Paduka Betara. Duh, paduka Betara. Halo. Engké. Coba jangan di Betara. Ah, coba. Duh. Engké. Tadi lah. So aja. Ini Betara apa-apa. Engké. Langsung Betara. Bungutnya lengan. Nih. Engké nih, Jojo. Engké nih, pasti ada. Aduh. Aduh, aduh. Senang. Apa sih? Nah, saya lengan. Lagi. Beli model tuh, Sing. Sing, ada apa? Aduh, kita kurang pas halusinasi, Ci. Ini mau beli aja ngutang sama ya. Engké nih. Masa sih tepuk, Ci? Cen. Cen. Aduh, sing béh. Celungak, Cen. Orang cepet menghayal hidup, Cen. Ini. Ini aku sebenarnya. Calonarang apa parade celuluk? Aduh, iya, iya. Suka nih, Tel. Iya. Wih, jangan ya, Ci. Jangan ya, Ci. Aduh, yang Cina, nyuh aman. Aco, dija dong, Mas, nih. Aduh, iya, iya. Gedé, ada payu, ah. Dija ya, pecah. Sak, sana. Iya. Aduh. Coba sebab wani. Aduh. Tapi inget kan, inget. Dadong cang urip. Inget. Iya, dadong di kala wengi, ada liak ngodo. Dosan raga jejeh. Nah. Yén semakin raga jejeh, semakin raga uyang. Setuju. Nunas ica ring Ida Betara. Nah. Cang malu, cang malu, pecing malu. Nah, cang malu. Baju. Bungan cang itu. Mari, Dedek. Siapa? Nah, nah, nah. Nah, gitu aja. Bungan, nah, yang mau kata. Baik, ya, Cina. Itu cuma. Sing, sing, makan. Cang moyong. Nah, bicara Ida Betara di mana orang? Oh, my love. Sekarang banci nunas ica. Yang mungkin. Nih, nih. Berarti bercanda. Hah? Mana lu? Cuma berapa lama? Nunas ica dengan ketulus hati. Aduh, dulu. Saksane beji. Onéh. Gimana ada tinggalé? Cek, tinggalé. Nah, oke. Ulang, ulang, ulang. Ejakulasi dini. Saksane beji. Ternyata bungut ci ngelel. Cocok nih. Nggih. Nih potongan nih, apa? Nih potong landung. Nih cing lawan. Nih cing lawan. Nah. What's up, bro? You want betting with me? Okay, it's okay. Yes, yes. If you want to betting with me, don't. Yes. What? I'm from Kuta, we speak English. You cannot speak English? No. Stupid you. You stupid me. kuda aja nih, bisa berbunyi. Celuluk golok ke besi. Hei! Jejak setan. Atau gitu. Nak liak demen handball. Boleh selamat malu. Kenapa? Oh, boleh. Tapi Hah? Handphone. Apa? Dia handphone simpan. Eh? Handphone. Eh? Dia kena sih. Pernah tinggikan. Oh, Cina. Siku. Eh, cingkir kena cie. Saya ngomong dia sedikit. Aluh je hidung sing ngomong sing bungut. Ada celelek. Ada celuluk bungutnya keles. Lebih liu. Cak, cak, cak. Cak. Iya. Anjing, sadis gitu. Ayo, sekarang yuk. Boleh dihukum. Wan, wan. Aduh. Aduh, aduh. Aduh, ada celuluk di sini. Ini memang godel. Pakai sakit orang celuluk. Ana penyu kampung. Eh, Pak Celuluk, eh, Pak Kucing. Eh. Ya kéné teka ka musikné lén. Nom, ho, de, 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 do, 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 de, de, do. Eh, kita bawa hiu nih. Ih, pasang hidup, pasang hidup. Ih, pasangnya pakai jalan. Eh, pasangnya pakai jalan. Pasang hidup, pasang hidup. Ini minum aja. Nen malu, cang berpikir, ci pesu, celuluk saya mati deh. Cang bingung. Cang nama cang, ci nama cang apa iya? Itu perintah. Hah? Perintah itu. Iya, Cik. Iya, Cik, perintah. Iya, perintah. Itu sudah ada perintah. Ngoyong balik, Cik, pesu. Cik, ini. Iya, lu. Iya, iya, kasar. Mati, mati, sing. Iya, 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 kasar, iya, kasar. Cik, geger, Cik, geger. Iya, WC lah, kok meju. Apa tu ulian lama lawar pelé tu di Celewel? Wah, cik kemo saya. Eh, cik gelem, eh. Gelem. Sing ke cang percaya cik gelem. Ada sing percaya? Ada nak gelem mokoh kéné. No. Cik gelem. Sing udah ngomong, Ci. Sesak napas. Oh, Ci sesak napas. Cupit berarti. Ada cupit. Sesak. Apa cupit? Cupit napas ya. Asma. Oh, asma. Kéngkén. Kéngkén. Ci kan masih. Sing pang bener pernah bawa ada emosi. Yang lu jangan mati, tapi kayak ngambil sing ilang nganggo bungkang. Apa lu? Waluh. Apa? Apa? Teflon kan apa? Nah, kéngkén, Ci kéngkén hitung, Ci. Iya, kéngkén, Ci. Kéngkén hitung, Ci, jani, ya. Ci gelem. Wis sakit basangé kéngkén. Yén kéné umuré kok jero balian, Ci, aja aja lah. Pang sing énggal mati. Eh, Ratu, dada apa tadi? Ini, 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 ini. Lauk, lauk. Mari kanan pasémba. Mai-mai jalan. Iya. Negak di sini dah. Nah, pulas bunyi. Mimi. Ngeluk sandi kala. Wayan Sakti raris mamargi ka sétra. Iya, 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 iya. Ya. Nak kéngkén uyut di paséban. Puniki jero balian titiang ngajak ubuan gelem. Ubuan. Men godél. Nyén, nyén tuh. Godél. Dadi ubuan apa main? Men godél adané kan ubuan. Oh, gitu. Godél adan jelema tuh. Nggih, godél kalau selem mendé. Oh, gitu. Karena ia gedé basangné adané ya godél. Oh, gitu. Nika ini. Oh, men kéngkén, kéngkén keadaan basangnya sakit, jero balian. Sakit apa, cai Dél? Sakit basang. Keras sebab apa nak sing dengah apa nih? Sakit basang. Ulian apa? Hah? Ulian Amalia nih. Sing ja ulian ngamah lawar. Nih ulian Amalia sakit apa? Yén bapa narko. Nggih, indayang koreksi jero balian. Napi makada sakit basangipun nih? Oke. Nah, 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 nah. Jani bapa bakal ngelukat awak jani. Nah. Neng, neng, ya. Yén dadi, beli masih iso ya. Tadi cuma ngelukat apa? Jani bapa bakal ngelukat. Ane sakit. Nah, iya, iya. Nah, nah, nah. Ci oyong, nah. Oyong malu, ya. Iya. Tadi iban itu kan. Tak kéngkén tadi kéto, Kir. Tadi sopir ngawak, nyemak-nyemak pengukatan bapa nih. Mana luung nasi cok, pang iya seger. Pang sing nang mati, nah. Nggih, jero balian. Oh, geni mengabar-abar. Mari kanang lo. Penglukatan kalian, ada senjata lo, ada senjata. Ini apa? Minah sing isi batu akik. Bersinar. Nih, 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 nih. Uliang, uliang penglukatan bapané suba-suba. Sabar. Men kéngkén bener ya. Nyak mirip baé luungan dan badé bayuné. Jero balian. Paksang, paksang, ibuné bangun. Terus berubah nyaman dia jero balian. Tuni godél jadi cara penyu jeneng jero balian. Iya, nah iya berubah, berubah. Nih, beli godél adi kéné lengar beli. Nih. Tak kéngkén nih, Dél. Mani do beli dadi nyaluk-nyaluk celuluk jarano nak beli paksing beret lengar beli. Eh, Dél. Nih liak nak liu jaman jani, Dél. Luung ibu nih. Nih, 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 jani bapa, jani. Ningalan di kidat bener nih. Ada nih sing bener. Lihat. Mungkin sana yang ibu nih. Degodél ama. Nih, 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 Ki Balian Sakti ama. Nah. Yén awak dot pecendut. Alih Balian Sakti. Kuda nomor telepon Balian Sakti ya? 081 036 660, depan Banjar Braso. Nah, nah, coba Pak anu, Bang anu dia model. Lihat. Jero balian. Aduh, oke. Aduh, ini nyén, ini ratu, ini rame, ini. Aduh. Kurang mau. Bagia, bagia.